Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi dengan Maya ASMR. Seperti biasa di sini saya mau makan, dan untuk menu kali ini nasi padang, ikan salem bakar, ayam penyet nggak tahu, dengan lalapan mentah, dan juga di sini ada lalapan tulang singkong dari si nasi padangnya. Dan juga ini ada sayur nangka muda. Dan juga lalapannya di sini ada jengkol, selada bulat, terong ungu, takoka, pare atau pare. Di sini juga ada minumnya es jeruk, cuman udah nggak dingin, udah nggak terlalu dingin, udah nggak ada es batunya. Maaf kalau berisik, soalnya di tetangga sebelah ada yang lagi nyalain mesin air, jadi ada lumayan agak-agak suara noise dikit gitu ya. Jangan lupa juga sebelum makan, kalian juga ambil makan biar kita bacakan bareng-bareng. Oke, kita langsung aja, sebelum makan kita baca doa. Mari makan. Oke, ini saya makan ya. Ini taruh mana? Ini pindahin dulu.